Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасылар. Хәлдәрегеҙ яҡшылыр дип өмөтләнәмен. Бүгенге көндәге яңылыҡтарға иғтибар итмәһәк тә, көндәрегеҙ уңышлылыр дип өмөтләнәм. Һаумы, Ишморат, һинең хәлдәрең нисек? Сәлам Айгүл, хәйерле көн башҡорт иле, урыҫ донъяһы тарайһын, әмин, хан яғынан артығыҙ. Әмин, әмин. Менә беҙ бөгөн икәү генә, үкенескә ҡаршы, Русландың ваҡыты булманы. Әгәр ҙә инде бер бушап беҙгә ҡушылып китһә, тимәк, өсәүләп дауам итербеҙ. Әлегә беҙ икәү генә. Э, Яңылыҡтарға килгәндә, әйткәндәй, Ишморат, беҙҙең үткән тапшырыуҙа беҙ яңы һүҙҙе ҡулланышҡа керткәйнек бит инде, тыраж тиеп. Бүгенге темабыҙ ҙа шуға ҡағылышлы име. Кисәгенәк кенә Украин тыраждары Стәрлетамаҡҡа юлланды һәм бик ҙур шартлау булып, унда хатта бер кеше һәләк булған тигән хәбәр бар. Һәм Башҡорт юлы каналының чатына бер ағай кереп, тыраж түгел, тараж дип яҙып сыҡҡан. Ҡатнашҡастар һәйбәт, шулай, беҙ һәр ваҡыт әйтәбеҙ бит инде килеп теге, яҙығыҙ комментарийҙар тип. Тыраж тигән һүҙҙе беҙ һүҙлектән ҡараныҡ ул. Мына теге үҙебеҙ уйлап сығарҙыҡ түгел бит. Элек тә бер күреп ҡалғайным, бер егет шулай яңы һүҙҙәрҙе сығара һүрәт итеп инде. Үҙенең теге бер майҙансығы бар. Шунда эшләп ҡуйған да, мин был һүҙҙе үҙем дә белмәйем. Тыраж тип беренсе тапҡыр ишеттем. Аҙаҡ кереп ҡарағайным һүҙлеккә, унда тыраж. Бәлки берәй диалектта ҡулланылалыр бит, тараж тип. Әйткәндәй, теге видеоға һүрәттәр эшләгән егет ҡуйып ҡуйған бит. Теге пицца ташый торған тыраждары бит. Беҙ шулай тип һөйләгәйнек бит. Ул тик һуғышта ғына ҡулланыла торған нәмә түгел. Киләсәктә ул, мин уйлайым, бөтөн ерҙә шулай буласаҡ. Беҙ уҡаттым теге ҡарт кешеләр түгел, бәлки пиццаларҙы әйтербеҙ шулай. Тыраж аша саҡырыр. Менә был теге беҙҙең аҙна һайын тигәндәй, аҙна кис сыға торған ине бит инде тапшырыу. Бөгөн беҙ йомғаға күсерҙек. Шулай булһа ла, теге аҙналарының береһендә беҙ һөйләшкән инек, беҙҙең тапшырыуҙы әҙ кеше ҡараған тибейме. Сәбәбе уның Өфөгә төшкән шул уҡ тыраж булыу мөмкин тинек. Һәм кисәгенәк Стәрлегә төшкән тыраж шулай уҡ. Әйтер фекерҙәрең бармы шулар хаҡында? Мин теге ҡыҙыҡ күҙәтеүҙәр күрҙем. Әйтәйек, шул уҡ Хәбиров та яҙа бит инде. Ярпылсығы теге осколки түгел, нәмә тиҙәр әле ул? Ярсыҡтары. Ярсыҡтары төшкән тиҙәр бит инде. Әммә беҙ күргән видеолар, теге таралған видеолардан күренеп тора, ул тыраждар турынан-тура барып заводтың үҙенә төшә. Бер яҡтан уйлаһаң, завод әгәр әҙерәк эшен туҡтата төштө ниһә, Стәрлетамаҡ, Салауат, Ишембай халҡы бәлки яҡшыраҡ һауа менән тына ла башлар тигән өмөт тә бар инде. Күҙ алдына китерәбеҙ бит инде, ул заводтар ҡасандан бирле бер ниндәй ҙә инновацион яңылыҡтар кисермәгән. Улар шул Совет заманында төҙөлгәндән бирле бер ниндәй ҙә үҙгәреш күрмәгән. Һәм технологиялары ҙа насар. Шуның өсөн әлеге өс ҡала халҡы бысыраҡ химик һауа менән тыналырға мәжбүр. Бәлки әлеге заводтар бираз туҡтап торҙо ниһә, ысынлап та экологик яҡтан беҙгә лә файҙа булыр тип өмөтләнәйек инде. Теге һәр бер ниндәйҙер насарлыҡтан яҡшы яғын эҙләргә тырышып ятабыҙ. Эшсе халҡы хеҙмәт хаҡы ала алмай тороуын иҫәпкә алһаҡ та. Әллә инде ул. Салауат, Стәрлетамаҡта йәшәгән кешеләрҙе Алла Тәғәлә үҙе һаҡлаһын. Бөтөн Рәсәйгә хатта күрһәткәйнеләр бер видеоны. Кис көнө бер ҡатын китеп ултыра противогаз менән. Шуны төшөрөп алғандар да теге видеоға. Ҡайҙа китеп барағыҙ? Манан нейгә? Магазинға тип. Ул Салауат ҡалаһында булды ул. Кем йөрөй машина менән беләй. Мана кис Салауаттан Стәрлетамаҡ яғына сыҡҡанда, теге бәләкәй генә шундай һәйкәл бар. Салауат Юлаевтың һәйкәле бәләкәй генә. Әйткәндә яҙығыҙ әле, мана комментарийҙар бар микән ул әле һаман, беҙ бит белмәйбеҙ. Теге Салауат Юлаевты алғас, бәлки быны ла. Шуны үткәндән һуң бит ней бар, Башнефть була торғайны. Шул хатта монда еҫ ҡурҡыныс. Көндөҙ юҡ.
түнүн тиги сыгаралар көрүнмөй бит инде түнүн. Ушул тын алырлык түгүл, мен хатта өзүмө ойлоп сыгаргайным, тиги тын алмай барам да бир нече метр өтүп кетем. Ушул яман куркунуч хаба ушулай. Ул тираждар туктага гана ул нейтир мекен, ул тазарып кетир мекен, мен ышанмайм. Ул эки куркунуч кала инде ул ушул хаттан тиги бысыраталар. Стәрлетамактыла, Салаваттыла. Тираждар әлеги вакытта Башкортстандын кадимги көрүнүшүнө айланып бүттү. Evet. Хатта теги кишилер Шулай, окудум, шулай. аптырамайды. Әле беҙ теге Салават менән Стәрлетамаҡты ғына иҫәпкә алабыҙ. Аллаға шөкөр, нефть бөттө тиергә кәрәк ул тирәләрҙә. Әммә ул 60-нчы, 50-нче йылдарҙа, 70-нче йылдарҙа Мәләүез ҡалаһы экологик яҡтан һәләкәт кисергән ерҙәр бит инде. Бик күп тапҡыр Мәләүез ерҙәре аҫтында атом төш ҡоралын шартлатып нефтте ҡуғандар. Менә уларҙы да оноторға ярамай. Әйтәйек, менә ошо төбәк тулыһы менән ағыуланған һыуы, ере, һауаһы ағыулана бит инде хәҙерге ваҡытта. Э, Дөрөҫөн генә әйткәндә, беҙҙең башҡорт ерҙәрен Россия дәүләте рәхәтләнеп ағыулай. Рәхәтен күрә, байлығын ала, халҡын ағыулай, ерҙәрен, һыуҙарын ағыулай. Менә быларҙы иҫтә тоторға кәрәк. Онотмаҫҡа кәрәк әлеге хәлдәр тураһында. Ютубтан эҙләһәң дә Мәләүездәге ядерные испытания, подземные взрывы тигән яҙыу ҡуйһаң, әллә күпме видео килеп сыға. Мен бер ваҡыт нишләптер шул темаға кереп китеп, бик күп видеолар ҡараған инем Ютубта, нәҡ Мәләүез ерендәге. Шул Силәбе яҡтарында бит беҙ белмәгән генә күпме нәмәләр булған, evet. Шул теге Ҡаҙағстан яҡтары иң беренсе теге хәтирәләр тип әйтәйек, мин атай һөйләй торғайны ул ана шул Ҡаҙағстан яғы тураһында унда бомба шартлаталар. Силәбе яҡтарында шунда атайҙың һүҙҙәре иҫтә ҡалған инде ул. Әлбиттә, әлеге лә баяғы шул урыҫтың сәйәсәте башҡорттарҙы бөтөрөү буйынса тип шул теге нисә йәш, бәләкәй инем ул. Ҡурҡыныс бер һүҙҙәр булып иҫтә ҡалған. Шулай, әле лә һаман шул бит инде. Беҙ улар өсөн бына теге элек Африканан бөтөн нәмәләрҙе сығарғандар, байлыҡтарын, алтындарын унда. Шуның һымағыраҡ күрәләр. Кремль беҙҙең илдәрҙе, беҙҙе теге шундай артта ҡалған халыҡтар, тыңларға ла кәрәкмәй бит. Колония килделәр ҙә бөтөн нәмәне ҡаҙып унда алтындарын, унда нефтәрен алып киттеләр. Шулай ерҙе боҙоп. Улар хатта юл эшләмәй. Бына нимә йәнде көйҙөрәй бит. Теге ана шул ултырған урындарында исмаһам асфальт ҡалдырһалар, теге заводтарына барған, анда бит инде йөрөрлөк түгел. КАМАЗдар йөрөй инде, тракторҙар. Ябай халыҡҡа ана шундай юлдар ғына ҡот осҡос бит инде ул. Шул Стәрлетамаҡ, Салауат, Учалы яҡтары. Бының турала беҙ әлбиттә күп һөйләнек. Башҡорттар һаман ана шундай уй менән йәшәһә, теге үҙҙәренең ҡол һымаҡ итеп, ҡыҫҡаһы риза була үҙҙәренең шундай ҡол статусына. Һаман шулай йәшәһәләр, тимәк, ул дауам итәсәк. Ана шулай. Ул дөрөҫөн әйткәндә, ул үткән машиналарҙы туҡтатып, тәгәрмәстәрен тишеп, шулайтыр кәрәк ул. Шундай замандар етергә тейеш. Йөрөмәһендәр өсөн, әлеге ваҡытта ул ҡайҙан ул? Риза булып яталар икән, тимәк, һеҙгә ҡарата шулай үҙҙәрен тотасаҡтар. Ул халыҡҡа күп нәмә бәйле. Халыҡҡа. Халыҡ үҙен, халыҡ ҡына түгел, мана айырым кеше үҙенең ҡол статусына риза булған икән, тимәк, уны ҡулланасаҡтар. Был һәр ваҡыт шулай эшләй. Башҡаса эшләмәй ул, бер ҡасан да. Кем үҙен мана ҡол итеп ҡуйған, нисек уны ҡулланмаҫҡа? Белмәйем, хатта иң яҡшы кешеләр дә мына һин, мин, берәй кеше килһә, мына мин ҡол ит әле тип. Әлбиттә, беҙ уны ҡулланабыҙ. Мына бар баҫҡысты һепер, бар иҙәнде йыу, әгәр һин үҙең риза икән, тимәк, ҡулланасаҡтар уны. Ана шулай халыҡ. Астағфирулла. Шулай, тәүбә астағфирулла инде, эйе. Һәм теге беҙҙең аҙна һанала, бер аҙнанан икенсе аҙнаға тиклем, бер тапшырыуҙан икенсе тапшырыуға хәтле тип һанайым мин һәр ваҡыт шулай нимәләр булған, уҙған аҙна бик ҙур теге
сенсация булды бит инде шундый шартлау буларак әйтәйек. Ул да булһа безнең башкорт милли хәрәкәтенең алыштыргыһыҙ лидеры Руслан Габасовка әҙерләнгән һөҗүм. Мәҫәлән, мин үҙем әлеге хәбәрҙе ишеткәс бик ныҡ ҡурҡтым. Был минең өсөн шундай ауыр хәбәр булды, сөнки әгәр дә ысынлап та шулай була ҡалһа, беҙҙең хәрәкәт башһыҙ ҡала тип ҡурҡтым мин беренсе нәүбәттә. Белмәйем мин. Мгм. Теге, әйе, Руслан әле ул йәшәргә тейеш, балаһын үҫтерергә тейеш бит инде, ғаиләһе дә бар, ҡатыны ла йәш, ул һис шикһеҙ кешенең ғүмеренә ҡул һуҙырға тейеш түгелдәр, ниндәй генә махсус хеҙмәттәр булһалар ҙа, миңә ҡалһа. Был беҙҙең дөрөҫ юлдан барыуыбыҙҙы, Русландың дөрөҫ эштәр эшләүен һәм бөгөнгө көндә Русланды Русия дәүләте, Русияның махсус хеҙмәттәре үҙҙәренең төп дошманы иттереп алғандар икән, тимәк, беҙ ысынлап та дөрөҫ юлда барабыҙ. Был күренеп тора беҙҙең милли хәрәкәттәрҙең көсәйеүендә. Был бигерәк тә менә Русландың ҙур хеҙмәте арҡаһында башҡорт милли хәрәкәте ниндәй көс тупланы бөгөнгө көндә. Беҙ әлеге ваҡытта бәлки милли хәрәкәттәр араһында иң көсләрҙең береһелер. Беҙ күмәк түгел, теге башҡорт, саха әйтәйек, шулай ғына һанап үтерлек әлеге ваҡытта. Был һис шикһеҙ Русландың хеҙмәте. Шуңа мин әлеге хәбәрҙе бик ауыр итеп ҡабул иттем. Һиндә ниндәй фекерҙәр тыуҙы әлеге хәбәрҙе ишеткәндән һуң? Айгүл, беренсенән бит шуны әйтәйек, мына тамашасыларға ишетһендәр, беҙ бөтөн нәмәләрҙе һөйләй алмайбыҙ. Беренсенән, беҙҙең әле ошо хәбәрҙе һеҙ ишеттегеҙ бит. Беҙ бының турала теге ниндәйҙер мәғлүмәтте электән дә ала торғайныҡ бит инде, бит, төрлө каналдар аша. Бөтөнөн һөйләй алмайбыҙ. Ләкин күп кешеләр шул иҫәптән Башҡортостанда, хатта беҙҙең дуҫтар ҙа уйлап ултырасаҡ, был ниндәйҙер теге мәғлүмәт сараһы өсөн эшләнгән хайп тип. Күбеһе шулай уйлаясаҡ. Хатта яҡын кешеләр ҙә, теге башҡорт хәрәкәте үҙенә иғтибарҙы йәлеп итер өсөн шундай бер нәмә уйлап сығарған тип. Күбеһе, хатта Айгүл, мына беҙҙең яҡын дуҫтар, ҡайҙалыр беҙҙе бәлки яҡын күргән, бит, улар үҙ ара һөйләшкәндә шулай итеп һөйләшәсәк. Был шундай акция икән. Уйлап сығарғандар, кемдер ярҙам иткән тип. Юҡ, был, ҡәрҙәштәр, был дөрөҫ, был ысын булған хәл. Уйлап сығарылған нәмә түгел, шуны белегеҙ. Әгәр теге кемгәлер икенселәргә ышанмайығыҙ икән, мына мине яҡын белгән кешеләр бар бит, әйтәм, был ысын булған хәл. Был беренсенән. Икенсенән, мына ошо хәбәр тураһында электән минең теге башта булған ниндәйҙер аңлайыш, ошо донъяға ҡараш, ул әйтте инде, ҡыҫҡаһы, ошондай хәбәрҙәр менән тағы ла нығыраҡ ҡеүәтләнде. Мин электән мына нисек ҡарай торғайным. Мына бар урыҫ донъяһы, урыҫ донъяһының бар дошмандары. Элек ул дошмандар була торғайны. Төрлө либералдар, теге митингка йөрөгәндәр, Навальный беренсе йәһәттән, уның бөтөн теге дуҫтары, Навальныйҙың митингка йыйылған кешеләре. Мана улар дошман, урыҫтарҙың урыҫ дошманы. Хатта улар ана шул ныҡ-ныҡ дошмандарына ла барыбер икенсе төрлөрәк ҡарай. Улар үҙҙәренең теге урыҫ дошмандарын иң тәүҙә төрмәгә ябып, теге сроктар биреп, ошолай эҙәрләһәләр, беҙҙе улар бары тик үтерергә генә әҙер. Был электән булды ул. Мин быны электән белдем. Мына хәҙер ҡыҫҡаһы, мына миҫал итеп китерәйек, берәй ғаилә бар, ти, ғаилә. Ғаиләнең эсендә бар теге үҙ балалары, һәм бар теге берәй үгәй бала. Үҙ балаларын улар теге, мәҫәлән, туҡмай, ти. Нимәнелер эшләмәнеләр, туҡмайҙар. Ләкин үҙ балаларын туҡмағанда, теге усы менән генә һуға, мәҫәлән, әрләй. Үгәй баланы теге урыҫтарҙың классик әҫәрҙәрендәге кеүек, сыбыртҡы менән үтергәнсе туҡмай ҙа ҡуялар.
Мана без улар өчен, Айгөл, ана шул үгәй балалар. Улар безне үтергәнсе тукмарга риза. Үзләренең, мана минең уйды аңлаганһыгыздыр дип ышанам. Улар үзләренең теге балаларын теге нык-нык эш булһалар да, улар әз генә барыбер тукмай. Ә безне улар үтерә лә куя. Һәм бит мана был теге бәлки башкортлар арасында шундый беренче осрак бит бөтен дөньяга күрелгән. Ә күпме мана икенче халыктар арасында улар күпме кешеләрне үтерделәр. Путин үзе каршы ала ул кеше үлтергән нәйләрен, киллерларын. Без бит буны беләбез. Кара, Айгөл, мана игътибар ит, теге шишәнде үтергән бәндәне, егет, улар алмаштырып алды үзләренең либералларына. Ана шул либералларның береһе ул рәхмәт әйттеме, мәсәлән, мин булһам уларның урынында әзрәк оялыр идем. Менә кардәшләр, без төрмәнән чыгардылар. Гафу итегез, без әлбиттә аңлайбыз. Теге кеше һезнең ниндидер кардәшегезне үтергән киллерды безгә алмаштырдылар. Безгә әлбиттә оят, без теләмәнек. Уларның береһе лә искә лә алманы хатта. Лилияләрме унда кемдәр таган, әле инде Кара Мурза, мин уларны нык яратмыйм, дөресен әйткәндә. Улар минең өчен бөтәһе лә урыс дөньяһы. Инде минең өчен айырма юк. Менә берәй куркыныч механизм утырат бит. Безне үтергән берәй танк. Ярай, улар шул ук шөреп, ана шул танктың шул ук бер өлештәре. Һәйбәт урыҫтармы, насар урыҫтармы, яртылаш улар барыбер. Мана үзләрен һәйбәт кеше икәнен исбат итер өчен улар күп нәмә эшләргә тейеш. Тәүбәләр кылып, гафу үтенеп, иншалла киләсәктә бойондырыусызлык дәүләттә ниндидер яхшы урыҫтар, мана шулардан тием инде, мана шул бәндәләрдән яшәргә теләһәләр, улар нык-нык исбат итергә тейеш. Теге үзләренең безне кабул иткән. Ә булай был вакыйгалар күп нәмәгә күҙҙе аса, ләкин мана шәхсән минең өсөн был ниндидер зур яңлык түгел. Электән мин белдем уларның шундай безне ныгыраҡ яратмағандар. Улар безне кешегә лә һанамай. Ярай, һүҙ мин йомғаҡлап бер нәмә әйтәйем. Невзоровтың бер дөрөҫ һүҙе яҙылды яңыраҡ ҡына каналында. Теге Дагестанда ни булды бит, һыу. Нимәле ул? Ул баҫыу. Һыу баҫыуы, шунда теге кешеләр видео яҙған була, мына ярҙам ебәрегеҙ, фәлән төгән тип. Невзоров шунда бер ҡыҙыҡ нәмә яҙҙы, бер һөйләм. Кремль өсөн улар икенсе сорт ҡына түгел, улар 10-нсы сорт. 10-нсы сорт. Мана беҙ улар өсөн, Айгүл, бәлки башҡорттар, татарҙар 7-нсе сорттар. Теге Кавказдарҙы нығараҡ яратмайҙар. Беҙ улар өсөн, улар урыҫтар өсөн урыҫтар, үҙҙәренең халҡы кеше түгел. Быны күрергә була. Мәскәүҙән 100 километр ситкә китһәң, ауылдарҙы ҡара әле, нимә ул? Ауылдарҙа унда кеше һымаҡ йәшәмәйҙәр. Улар 19-нсы быуатта йәшәй халыҡ. Үҙҙәренең халҡы, үҙҙәренең урыҫтары. Улар өсөн икенсе мына сорт ҡол һымаҡ. Ә беҙ улар өсөн 7-нсе, 8-нсе. Кавказ ул бөтөнләй 10-нсы. Беҙҙең кемебеҙҙе үтерҙеләр, кемебеҙҙе теге юҡ иттеләр. Улар хатта уйлап та бирмәй. Улар ғына түгел, хатта ошо хорру, ошо һәйбәт урыҫтар. Ғәфү итегеҙ, ҡәрҙәштәр, мин һуҙҙым, сөнки бөгөн ваҡыт күберәк, беҙ бит икәү генә. Ләкин был уйҙы мин еткергә ныҡ теләгәйнем. Мин һинең менән категорически килешәм тип әйтәйем инде, еме? Сөнки нәмәгә иғтибар иттем, ноябрь аҙағында миңә бирҙеләр бит инде теге почетный статус тип әйтәйемме, буржуаз милләтсе булараҡ инагент бирҙеләр, еме? Ул исемлектә беҙ 4 инек. 2 урыҫ һәм 2 башҡорт менән шишән бит инде. Масхадовтың улы. Һәм әлеге хорру ауыҙынан ишетелгән хәбәрләргә тыңлаһаң, әйтерһең, беҙ Масхадов менән экстремистар беҙҙе иҫәпкә алып тормайҙар, бары тик теге шағирә менән политикты ғына иҫәпкә алалар да, һәр ваҡыт шуңа иғтибар иттем. Һәм әлеге ваҡытта менә ошо Русланға булған һөжүм тураһында, һөжүм әҙерләнеүе тураһында ишеткәстән, минем күпме урыҫтар яҙыр икән, менә ҡыҙыҡ өсөн генә күҙәтеп барам әле, күпме урыҫтар яҙыр икән. Мемориал менән
сота гына язды ахыры, име. Башка бер yerдә бернинди хәбәр сыкманы. Онда Руслан гына булмаган ул исемлектә. Литванан ике кеше булган, име. Литва бик Мгм. шундый активист, ул Россиягә каршы сыгыш яһай торган Валдис, яңлышмаһам, Валдис Барткевич исемен онытканмын кем икәнен. Итме кыйын ди. Әйе, Барткевичус икәнен генә хәтерләйм фамилияһын. Ул бик актив, теге волонтер, шундый ир-ат, уга каршы ла шулай ук һөҗүм әзерләнгән булган. Һәм бик әз генә журналистлар, бик әз генә активистлар әлеге хәлдәр тураһында язды. Әмма теге бернисә ел элек булды бит инде, башта Шендеровичты кетчуп менән коендырдылар. Шуннан һуң унда яңлышмаһам, ошо Барткевич та катнашкан булган ул Шендеровичты кетчуп Мгм. коендырганда. Һәм Волковты туҡманылар бит инде, әйме? Уларҙың үҙара теге һуғыш шулай уҡ политик яҡтан бер ниндәй ҡағылышы юҡ политиканың, сәйәсәттең үҙара разборка тип әйтәйем инде. Әй. Ә улар тураһында аҙналар буйына хәбәр һөйләнеләр. Аҙналар буйына әйтерһең, Шендеровичты кетчуп менән коендыргандан бик зур зыян һалынған, йәки эйе, уның аягына зыян килгән булган Волковтың теге сүкеш менән һуҡҡастын. Әммә Мәскәү сәйәсәт арҡаһында түгел бит. Улар Мәскәүгә бер ниндәй ҙә насарлыҡ эшләмәйҙәр. Улар бүгенге көндә шул уҡ Чанышевалар, шул уҡ Навальныйлар, Кара-Мурза бигерәк тә инде. Улар Путиндың сәйәсәте менән бер турала баралар. Беҙҙе ғәйепләргә аҙапланалар, ул менә деколонизация тураһында һөйләйһегеҙ ҙә, халыҡҡа ҡаршы халыҡты Путинға ылыҡтыраһығыҙ тигән сәбәп тапҡандар бит инде улар үҙҙәренсә, име? Әммә Мгм. үҙҙәре Путин менән бер үк фекерҙе алып бара алға. Россияның тарҡалмауы, берҙәм булыуы, теге ҙур булыуы, бөйөк бөйөк тип әйтәйек инде. Уныһын иҫәпкә алмайлар, әммә беҙҙе ғәйепләйҙәр. Шуныһын иғтибар иттем менә мин әлеге Руслан менән булған вазғиәттән һуң. Мин Әй, һиңә Хат килешәм. Беҙҙең улар дауам ит. улар әйтеп бөтөр ҙә мин әйтермен. Һәр Әйтеп аҙаҡҡа әйтәһем итә. килә. Менә беҙ милли хәрәкәттәгеләр, милли хәрәкәттәр тип әйтәйек. Башҡортостандың азатлығы өсөн көрәшеүсе кешеләр, ҡыҙҙар, егеттәр, Башҡортостандыҡы ғына түгел әйтәйек, шул уҡ шишәндәр, шул уҡ якут-саха, буряттар. Беҙҙең дошманыбыҙ Путин ғына түгел, беҙҙең сит илдә йәшәүсе ошо милли хәрәкәттәрҙе етәкләүселәр, әлеге хәрәкәттәрҙә ҡатнашыусыларҙың дошмандары шулай уҡ үҙебеҙҙең янда йөрөгән Хорру халҡы, яҡшы урыҫтар. Менә беҙгә улар менән дә ниндәйҙер көрәш алып барырға тура килә. Ваҡытында ҡасып киткән, ниндәйҙер бик үк яҡшы булмаған насар урыҫтар менән дә көрәш алып барырға тура килә. Ә төп көс беҙҙең әлеге ваҡытта менә ошолар берләшкән Путин сәйәсәте менән бергә беҙҙең Россияда әйтә торғандар, кругом враги тиеме? Мин шуны һәр ваҡыт иҫкә аламын. Беҙҙең дә шулай тирә-яҡта гел дошман. Бик һаҡ булырға кәрәк. Ул теге Русланға ғына түгел, миңә лә шулай уҡ, һиңә лә шулай уҡ, Сөләймәновҡа да шулай уҡ. Беҙҙең дошманыбыҙ Рәсәй дәүләте генә түгел. Беҙҙең дошманыбыҙ бөгөнгө көндә сит илдә ҡасып йөрөгән, шулай уҡ Путинға ҡаршы булған сәйәсәтселәр тип әйтһәң, оят була инде, активисттар тиек инде беҙ аларҙы. Оппозиция түгел бит инде улар, активисттар. Ул шуларҙа. Мгм. Бөттө, мин әйтеп бөттөм. Эй, бында һөйләй башлаһаң, теге һүҙ мына теге ваҡыт беҙ иптәштәр менән һөйләшеп ултырғанда, бер уйҙы әйткәйнем. Шуны киң мәғлүмәт сараһы өсөн дә әйтеп ҡуяйым. Мына беҙҙең улар менән булған айырмалар бит. Ҡайһы берҙәре күренә, ҡайһы берҙәре күренмәй. Әгәр күҙ алдына китерһәк, мына шул теге Навальныйҙың ҡалған кешеләре әлеге ваҡытта, икенсе унда Ходорковскийҙыңмы, һәм башҡа, һәм башҡа. Мына әйтәйек, беҙ берәй ятаҡта бергә йәшәһәк,
Evet, рус общежитие була. Мына күз алдына китерейік. Мына менің бүлмә һәм уларның бүлмәһе. Нимә менән айырыласак? Мына минең бүлмәлә ошо. Мин алмайм бит инде ошо күрәтте. Evet. Теге бөтәһе лә күрһен. Нинди генә видео эшләһәм дә теге артта торһын. Уны теге диварга элеп куябыз. Ә уларның диварында нимә торыр ине? Екатерина икенсе, бер мөйештә торыр ине Есенин. Икенсе мөйешкә элерҙәр ине, мәҫәлән, әйтәйек, шул Сталинды бәлки, ҡайһылары, ана, эйе, ул Сталин әлбиттә ҡурҡыныс кеше, ләкин ошо дәүләтте ул төҙөгән бит. Бына Ходорковскийлар, нейҙәр улар, һораһаҡ, һеҙ нисек ҡарайһығыҙ Екатерина икенсегә, ә Суворов һеҙҙең өсөн кем? Ҡыҫҡаһы, бына хатта ана шул бер генә мәсьәләлә, бер генә, әйтәйек, Суворов йә Екатерина икенсе, беҙҙең өсөн, теге дошман һаналыр өсөн етерлек сәбәп. Улар яратасаҡтар, улар әйтәсәктәр, ул бөйөк кеше ул Екатерина икенсе. Ярай, ә һеҙҙең бына киләсәктә ошо һеҙҙең ПРБ, Прекрасная Россия будущего, һеҙҙең мәктәптәрегеҙҙә нисек буласаҡ? Есенинды һеҙ уҡыйығыҙмы, мәҫәлән, уҡытасаҡһығыҙмы? Әлбиттә, ул беҙҙең тегене, беҙ уны элеп ҡуясаҡбыҙ, тип әйтәсәктәр бит инде. Кем ул? Бына Есенинды алығыҙ ҙа уҡып ҡарағыҙ унда. Мәҫәлән, Пугачев тигән поэмаһын. Уның бер бит һайын, бөтәһен дә ул әрләй. Башҡорттар шундай, ҡалмыҡтар шундай. Яңыраҡ ҡына мин яҙып ҡуйҙым унда. Бер йүнле һүҙе юҡ. Ә һеҙҙең яратҡан Чеховығыҙ, мәҫәлән, «В людях» тигән ни бар, уның бер әҫәре бар, хәҙер әйтәм. Бер һөйләме шунда, русса әйтергә мәжбүрмен инде, сөнки был цитата бит инде. Ниндәйҙер бабай үҙенең улына әйтә: «Ты же не башкир какой, у которого все богатство, одни бараны да вши». Тигәнеме? Мына бит. Бындайҙарҙың да миллион табырға була. Миллион уларҙың яҙыусыларында. Ошо беҙгә ошо яҡшы урыҫтар нимә ти? Әгәр Путин китһә, мәктәптәрҙә беҙ әҙ генә үҙгәртәсәкбеҙ, ләкин ошо портреттарҙы улар сисмәйәсәк бит инде ул. Нимә, литература үҙгәрәсәкме? Урыҫ литератураһы. Улар урыҫ литератураһы өсөн беҙгә башҡорт телен кире ҡайтарасаҡтармы? Бына шулай. Беҙ уларҙан ныҡ-ныҡ айырылабыҙ. Русландың теге һөжүме тураһында, Русланға һөжүм, киллер тураһында. Ысынлап та, бер һүҙ ҙә яҙмайҙар, күбеһе. Беҙҙең арала йәшәп киткән ошо бәндәләр, улар исмаһам бер һүҙ ҙә яҙмай. Улар беҙҙең үлем менән хатта риза булған күңелдәрендә, Айгөл. Улар беҙҙе күптән, урыҫ һүҙен ҡулланғанда, похоронили, улар беҙҙе ерләгәндәр күптән, үҙҙәренең. Бына шулай, ҡыҫҡаһы. Күп Ерләмәһәләр, һығымта эшләр. әйтерҙәр. Ҡыҙғаныс ҡаршы тағы бер ҙә әйтәм, беҙҙең мына үҙебеҙҙең башҡорттар аңламаясаҡ ул. Теге әйтәсәктәр, ул нимә, белмәйем, мин ышанмайым тип. Беҙҙең халыҡ шундай бит ул, әллә булған, әллә булмаған тип. Бына күҙегеҙҙе асығыҙ, ҡәрҙәштәр, егеттәр, ҡыҙҙар. Белегеҙ, беҙ бына һеҙҙең өсөн ҡайһы бер кешеләр ниндәй рисктарға барырға әҙер. Һеҙҙең теге бәләләрегеҙ, хәлегеҙ тураһында һөйләр өсөн. Нимәне, үҙҙәренән ҡырҡып бирергә әҙер ҡайһы бер кешеләр. Исмаһам, әйтегеҙ, доғалар ҡылып, теләктәрегеҙ менән ярҙам итеп ултырығыҙ, исмаһам. Ышанмаһағыҙ ҙа. Шулай. Күп кешеләр. Ярай. Аңлашылғандыр әҙерәк, бәлки. ПРБ тураһында тағын бер фекеремде генә әйтәм дә, күҙәтеүемде инде. Менә улар ниндәйҙер программалар төҙөйҙәр бит инде. ПРБ, Прекрасная Россия будущего. Араларында бер генә лә милли хәрәкәт вәкилдәре юҡ. Лилия Чанышеванан башҡа, миңә ҡалһа. Әгәр инде уның ни башҡорт, ни татар булмауын иҫәпкә алһаҡ, теге маңҡорт бит инде, тел дә белмәй, ундай дәүләттә, миңә ҡалһа, һин әле теге тарих, урыҫ әҙәбиәте тураһында әйтәһең, улар киләсәктә Мединский китаптары буйынса тарихты уҡытасаҡтар килешеп, миңә ҡалһа.
Бик мөмкин. Хатта Есенин буһала, Айгөл. Булмаһын Мединский буһын уларҙың Чеховтары, Есениндары бер нимәлән дә югында уларҙың. Юк инде, Ярай, ҡайһы берәү. башҡортса дигән Пушкиндан башлана. Капитанская дочкада нисек башҡорттарҙы ҡырғандары тураһында яҙыла бит инде. Бер генә китабында ла халыҡ-ара дуҫлыҡ тураһында юҡ. Һәр береһендә улар беҙгә үлем китергән, һәр береһендә беҙҙе ҡырған, байлыҡтарыбыҙҙы тартып алған, алдау тураһында һәр берендә беҙҙең халыҡ һәр ваҡыт нисектер наҙан, бер ҡатлы, бетле булып Мгм. менә шулай күҙ алдына килә. Икенсенән, ғәҙәттә түгел инде, тормошта бит киреһенсә булған ул. Э, Беҙҙе йыуынырға өйрәттегеҙ тиҙәр бит инде, йыуынырға өйрәттек тиҙәр беҙгә, яҙырға өйрәттек, әйтерһең беҙҙең үҙебеҙҙең телебеҙ булмаған, әйтерһең беҙҙең ҡомғаныбыҙ булмаған уларҙан айырмалы. Менә ҡыҙыҡ ҡына шул, бәхәсләшеп китһәң урыҫтар менән, әллә ҡайҙа барып етәһең, дөрөҫөн генә әйткәндә. Ай. Бының турала күп нәмә әйтергә булыр ине ул. Эйе, Кем нимә, кем ниндәй булған, кемдең ниндәй гигиенаһы булған тип, кемдер һөйләгәйне миңә. Һуғыш ваҡытында башҡорт кавалерия, башҡорттар беттәрҙән ҡотолоу сараһын өйрәтте тип беҙгә яҙғандар. Беләңме нисек? Ишеткәнме икән ул хәл? Теге бет бит инде. Теге фуфайкаларҙа бөтә нейҙәрҙә. Башҡорт кавалерияһы теге. Ана шул кейемде аттың өҫтөнә һалалар да ти. Беттәре бөтәһе лә теге ҡойолоп төшә, аттың теге нейен, тирен, унда теге парына түҙә алмай икән. Белмәйем нимәгә шулай. Ҡыҫҡаһы түҙмәй беттәр аттың еҫен, тирен ашай. Башҡорттар беҙҙе беткә ҡаршы көрәшергә өйрәтте тип ни. Үҙенә күрә антисептик булмағайны. Шул. Бының күп уйлап сығарырға, күп һөйләргә була бының турала. эйе, эйе. Теге башҡорттарҙың таҙалығы, ниндәйҙер теге лайфхак, хәҙер лайфхак тиҙәр бит инде. Ошондай ҡыҙыҡ нәмәләре. Шул. Шулай, шулай. Бер аҙ русофобияға кереп сыҡтыҡ. Мин хәтерләтәйем тамашасыларға. Рософобия. Мин рософоб, ҡәрҙәштәр. Теге О хәрефе аша. Маташҡайным берҙе китап яҙырға. Ултырҙым да теге яҙҙым да әле. Ята ул черновиге. Рософоб. Бына урыҫ милләте этник яҡтан ҡарағанда беҙ бәйләмәйбеҙ ул этник. Кешеләр була яртылаш урыҫ, яртылаш башҡорт, белмәйем, унда 75% татар, 25% урыҫ. Ана шул 25% менән йөрөй бит күкрәгенә һуғып, әлләгем булып бит ул. Шулай, шулай. Беҙ кешенең кешелеклегенә ҡарайбыҙ. Кешелеклегенә. Урыҫ, бына әйткәндәй, белеп ҡуйығыҙ бит, ҡәрҙәштәр, ул урыҫ донъяһы этник урыҫтарҙа төҙөлмәй фәҡәт. Уны кемдәр генә күтәрмәй ул урыҫ байрағын. Әле бына беҙ Лилияны әҙерәк теге иҫкә алдығында Сталиндары, Екатериналары, ул урыҫ донъяһының байрағын кем булһа ла күтәрә ала. Былар рософоб. Тағы ла нимәлер әйтергә киткәйнем. Иҫкә төшөр иншалла хәҙер. Ана шул теге яҡшы урыҫтар тураһында әйтергә киткәйнем. Айгөл әйткәндәй, һуңғы ваҡыт мына күрҙеңме? Уларҙың бер ҡыҙыҡ үҙгәреше күренә. Ана шул Хорру. Улар бит һуңғы ваҡыт беҙҙең хәбәрҙе күберәк һөйләй башланы. Беҙҙең хәбәрҙе. Яңыраҡ ҡына ҡәрҙәштәр кереп ҡарағыҙ. Теге Ходорковскийҙың бер нейе яҙылған посты. Миңә барыбер ти. Россия ниндәй шәкелдә, ниндәй форматта һаҡланып ҡалыр, миңә барыбер тип. Хәтерләйеңме ул нимә һөйләй торғайны үҙе бының турала? Ходорковский. Кәрәк булһа мин һуғышам, теге ҡорал менән һуғышам тип. Иҫләйеңме? Күпме уның һүҙҙәре булды. Крым ул Украина, Кавказ ул Русия тип. Әйтте бит шул, һуңғы ваҡыт ул ҡара нимә тип яҙа башланы. Миңә ул барыбер фәлән тикән тип. Мин Улар ышанмайым. беҙҙең хәбәрҙе һөйләй улар. Уның шулай тип әйтеүенә бәлки кемдәдер теге йоҡлатыр өсөн генә әйтәлер тип уйлайым мин. Сөнки ышанып булмай уның улай иҫәпләүенә, сөнки аның бөтөн тормошы ер асты байлыҡтарын ҡайырып алып һатыу менән генә бәйле. Әгәр ҙә
Россия таркалган осракта шул ук Төмән, шул ук Якут ердәре, Саха ердәре, әгәр дә китә икән Россиянан, ул димәк байлыксыз торып каласак. Шуңа мин бик ышанмайм. Ай, ул иң зур алдакчылар әлбиттә улар. Әйе. Без тарихтан беләбез бит инде. Улар өчен теге һүз бирү дигән нимә ул? Менә һүз бирү кеше, мин уйлайм, теге иман, Алла Тәала, Богка ышанган кеше генә әйтә ала, мин һүз бирдем, һәм һүземне боза алмайм, чөнки мин гөнаһ кылам бит инде һүзне бозсам. Улар өчен нимә? Улар Петр беренченең һүзе мәле ул, теге тарихта бар. Был бит минең һүз. Теләнем бирдем, теләнем кире алдым дип. Мое слово хотел да хотел взял дигән. Шуга нимә? Уларның һүзләренә әлбиттә ышану. Бүген бер төрле, иртәгә икенче төрле. Әгәр властька килеп алһалар, хатта теге үзләренең эргәһендә йөргән күп кешеләрде юк итәсәктәр ул. Теге Сталиндың заманында булган бит инде. Укыһаң, сәстәр үрә тора. Мына кешеләрде үлтерүчеләрде үтергәндәр, азак уларны үтергәндәрде үтергәндәр. Теге нема инде? Еландар бер теге нейдә соқырдай бит, бер-берен үтерә. Хатта азак Берияны үтереп куйгандар бит инде. Уйлап караһаң, мына шокаттым. Шул улар тимәк үзләре безгә шундый яңанан нимә дип аталар ул? Дубль 3 әзерләйдер. Урыс дөньяһы дубль 3. Мына теге вакыт килеп сыкманы, гафу итегез, әйдә икенче тапкыр. Ой, икенче тапкыр килеп сыкманы, әйдә өченче тапкыр. Мына шуга улар әзерләй. Ярый, Алла Тәала дөнья нәйтһен, тарайһын, урыс дөньяһы үтелһен. Башкасы сара юк ул. Башкасы сара юк. Амин, амин. Мин һин бая әйтеп үткән инең, кемдәр генә урыс байрагын теге күтәрмәй тиеп. Иң беренче булып минем һәр вакыт башыма килә Юрий Шевчук, безнең Уфа егете бит инде, Өфе егете. Әсәһе татар, атаһы украин, ә был урыс. Гомеренең буена ул Россия, Россия, мин русский дип кычкыра бит инде. Шаманнан да булайрак. Менә ул күрһәткес бит инде. Татар менән Украиндан туган урыс. Ундыйдар күп ул, кызганычка каршы теге яңрак кына мен уйлап утыргайным, кайдан килеп чыга икән ул? Мына шундый продукттар, теге мына урыс дөньяһының байрагын күтәреп, урыс дөнья өчен үләргә риза булган ул. Кайдан ошоны килеп чыга бер? Мин уйлайм, мына элек китаптар аркаһында әле генә берничә китапты искә төшердек бит. Мына Чеховтары, Пушкиндары, ошо Есениндары ул элек булган китаптар бит. Ә хәзер Айгөл ул кинолар. Минең теге психология факультетында укыганда бер кеше менән безнең уртак мәкалә булырга тиеш иде. Уртак мәкалә. Әйдә исламофобия турасында язайык бергә. Һин бит инде теге аңлайың. Яртыһын мин язам, яртыһын һин язарың дип инде. Ярай. Шул тикшеренүләр, эзләнүләр, мин кереп киттем, мәҗбүр булдым инде киноларны карарга бит. Кардәшләр, белмәйм, һез берәй алыгыз да тезеп языгыз әле ана шул кинолар Чечен һугышы турасында. Унда 15тән артып киткәс, мин бөтәһен дә карап өлгермәдем теге. Карап дип укып, әйтәм бит инде, тиз генә нимә турасында төшергәннәр, сюжеты нимә дип бит. 15тән артыгын мин хатта карап та тормадым монда. Бик күп кино төшерелгән шул чеченнәр турасында. Һәм ошо киноларда шундай котосыз исламофобия, ана шул милләтчелек, кешеләрне кешегә һанамау. Уларда мына ошо киноларны карап торам бит. Теге шул хатта нык күренә ул, әлегә баягы безнең 10нчы сорт кешеләр дип ханагандары бит. Шул хаттым теге белмәйм, маймыллардан да куркынычрак итеп кеше итеп күрһәтәләр бит инде. Чеченнәрдә ошо һугыштардан бер юньле нәмәһе юк бит.
теге янәһе урыслар, федералдар унда кешеләрне коткаралар, хатта чишәннәрнең үзләрен коткаралар, балаларын Мәскәүгә алып китәләр, унда һәм башка. Менә шулай. Һәм нимә әйтергә теләгәнем, урыс дөньяһы. Менә урыс шул хаттым, менә бар бит ниндидер енәятчеләр, насар власть, ләкин урыс дөньяһы, урыс теле. Шул хаттым тегел улар күтәрә үзләренең ватанын, менә Россия фәлән тикән. Ана шул кинолар менән кешеләр үсә бит инде, бит. Ана шул киноларны карайлар. Киноларны карап утыралар да теге. Ысынлап та мына Русия. Хәзер әйтәм, мин бер киноны карамадым, ләкин нерсен бында искә төшерәм. Бер таныш кызыкай карап сыкты ла, мин ошо кинонан һуң аңланым, мин Русияны шул хаттым яратам дип. Беләгезме, нинди кино теге? Баскетболистлар тураһында. Хәзер искә төшә, баскетболистлар. Нимәле ул дип атала? Выше кыскаһы ни менән Америка менән СССР спортсмендары нәйтә уйнай ошо баскетболды. Бит был Олимпиадала булган. Ну, әлбәттә, СССР еңә. Был булган хәл ул вакыйга. Баскетболистлар тураһында. Ана шуны карап сыккандан һуң, о, мин моны аңланым, мин шугатым яратам икән ул Россияны. Ана шундый пропаганда аша. Нинди кино төшерһәләр дә улар шугаттым теге молодистар, шугаттым теге урыс дөньяһы. Хатта әле инде танк тураһында төшерһәләр дә, Т-34 дигән. Һин карамайыңдыр инде ул киноларны, теге без егеттер бугаз карабыз бит инде теге. Танк тураһында, нимә тураһында төшерәләр дә, әлегә баягы шугаттым теге урыс дөньяһы. Ошо кинолар менә утыралар бит инде, безнең балалар үсә, бит. Үсмерҙәр унда. Бер киноны караны, мәсәлән, бит. Бер уй керде. Икенсе киноны караны, икенсе, өсөнсө, унда теге иң тәүҙә танктарын яраталар, унда спортсмендарын яраталар. Хатта Калашников тураһында кино төшөргәндәр, теге янәһе автомат. Менә ҡәрҙәштәр, ҡарағыҙ, танктары танк түгел, йүнле танк түгел. Урыҫтарҙыҡы ла түгел. Автоматтары ла йүнле автомат түгел, улары ла урыҫтыҡы түгел, неместеке. Спортсмендары ла ул, ҡараһаң, кеме эсе үлгән, кеме нимә. Менә бөгөн ғәфү итегеҙ, мин күп һөйләнем бит. Русландың ваҡытын алам бит. Шулай урыҫ донъяһы яйлап ҡына формалаша. Китаптар аша, кинолар аша. Шуға һаҡ булығыҙ. Балаларығыҙ теге нимә ҡарай, нимәне уҡып ултыра бит. Беҙ ярайбыҙ хәҙер инде теге сит илдә йәшәйбеҙ. Бәлки беҙҙең риск саҡ ҡына түбәнерәк был йәһәттән. Ә һеҙ бит инде ошо донъяның эсендә, үҙегеҙ ҙә аңламайһығыҙ, нисек кереп китә ана шул нәмәләр. Менә шулай. Балалар тураһында иҫәпкә алғанда, теге мультфильм ҡарайҙар бит инде балалар. Нурислам беҙ Уфала, Ҡазанда үҫте. Әлбиттә, беҙ башҡортса ғына түгел, урыҫса мультфильмдарҙа ҡарай торған инек. Богатыри тигән серия бар бит инде, сериялар, төрлө Иван Айныманда, Никита Добрыня. Тугарин змей. Эйе. Шул ваҡытта ҡарағанда, менә 20 йыл элек, нисә, 18-20 йыл элек бит инде. Мин күрә торған инем, әйтәм, был бит инде төркиләр, был басурмандар, менә беҙҙе күрһәтәләр бит инде шундай иттереп, йәмһеҙ, ҡотһоҙ, ҡурҡыныс итеп һәр береһен, һәр бер милләтте. Улар киләләр дә, был матур ғына, һары сәсле, зәңгәр күҙле халыҡтың алтынын йыйып алып китәләр, теге ҡыҙҙарын ҡыуып алып китәләр. Гел шундай әйбер, һәр бер серияһында шундай әйбер бит. Әле былтырмы каникулға ҡайтты да Нурислам, теге күҙгә кергән хәҙер әлеге мультфильмда ниндәйҙер цитаталар, теге «Не смешите мои подковы», мәҫәлән, нимә? Әле бер кисте минең бәләкәй саҡтағы мультфильмдарҙы ҡарайыҡ. Ну, ултырҙыҡ инде ҡарарға, беренсе серияһын. Паузаға баҫам да, улым менән әйтәм, ҡара инде, былар беҙҙе күрһәтәләр, беҙҙең халыҡтарҙы күрһәтәләр. Теге ярты мультфильмды ҡарай алдыҡмы, юҡмы, шунан ҡайнай, минең асыуы килә, әни, әйҙә ҡарамайыҡ.
Мгм. Шулай итеп без ул фильмды карап бетерә алманык. Әмма ысынлап та менә хәзер заманалар үзгәрде, мин дә үзгәрдем. Мин хәзер милли хәрәкәттәмен. Мин хәзер теге деколониал хәрәкәттә бит инде, әйме. Э, Тормышты икенче төрле күрә башланык. Был нык ябайлашты, тормыштың катлаулы йирдәрен күрү хәзер нык ябайлашты. Бәлки минең теге яшьтә барганга шулайдыр инде. Элек без ул нәмәләргә игътибар итмәй торган идек. Хәзер нык күзгә ташлана, нык күренә, күзгә төртеп килә моны әйттереп. Шуңа әйе, ысынлап та балаларыгыз нимә карай, туктап, шуны һөйләргә кирәк. Менә был шулай, шулай, шулай. Мен аңлатырга кирәк. Ул урыстың сәясәте кермәгән баштарына, ә һезнең дөрес тарих керһен. Һәр вакыт шуны иҫәптә тоторга кирәк дип саныйм. Без бүген күп Шул беҙҙең ни инде ул әлеге ваҡытта теге саралар да бик тар, әҙ, ебет. Уларҙың бит инде миллиондар, миллиардтар ҡуялар ошо урыҫ донъяһына пропагандаһына ғына, ебет. Әйе, әйе. Уларҙың ҡулында күпме мәктәп, китаптар, махсус хеҙмәттәр, көрәшә алмаһалар, улар бара ла үтерә. Беҙ мәҫәлән, ебет. Шуға әлеге ваҡытта беҙҙең хәрәкәт, ул ҡатнаштар, беҙ әлеге ваҡытта осҡондар, бәләкәй генә осҡондар. Бына берәй урмандың эсендә янғын һүндерелгән тип һаналасаҡ, һуңғы осҡон һүндерелгәс кенә. Әгәр ниндәйҙер ҡоро урманда бер осҡон ҡалған икән, бер осҡон, тимәк, әле ул янғын һүндерелмәгән. Сөнки осҡон, ул саҡ ҡына ел өрһә, ике осҡонға әйләнә, аҙаҡ тора бара теге, ни. Бәләкәй генә урында яна башлай, яна башланы икән, тимәк. Шуға ни, бына милли хәрәкәттәргә, беҙҙең хәрәкәткә, беҙҙең дәғүә миссияға ни өсөн ныҡ ышанам, ул туҡтай аласаҡ, һуңғы кеше туҡтаһа ғына. Бына бер кеше ҡалған икән бит, көрәшеүсе. Тимәк, әле бөтмәгән, әле өмөт бар. Тимәк, һуңғы кеше ул осҡон. Бына күпме йәшәп килә. Ныҡ ҡартайып, хатта бер нәмә лә әйтә алмаһам да, мин мәҫәлән бер нисә секундтыҡ видео сығарып ултырһам, ошо китап менән, теге, ошо китап менән ул буласаҡ осҡон, уйлап ҡараһаң, беҙ бит инде күп осҡондар был донъяла. Шуға беҙ уйламаһындар, беҙ еңелдек тип, беҙ әле, әлхәмдүлилләһ, беҙ әле бар, ҡыҫҡаһы. Бөтөрмәгәндәр беҙҙе әле. Шулай, эйе, Аллаға шөкөр. Тамамлайыҡтыр, эйме? Тамамлайыҡ, эйе. Оҙаҡ итеп һөйләштек. Тамашасыларға шундай һорауым бар. Һеҙ беҙҙе ҡарай алаһығыҙмы? Телеграмды да яптылар, тиҙәр. VPN менән дә эшләмәй, тиҙәр. Хәҙер бик күп каналдар тип әйтәйем инде, YouTube. Ҡайҙан ҡарайһығыҙ беҙҙе? Шулай уҡ яҙығыҙ. Мин һәр аҙна һайын Telegram каналға ла шулай уҡ урынлаштырып барам әлеге видеоларҙы. VPN менән нисек эшләйме? Бәйләнеш бармы? Интернет эшләйме? Һәр береһе тураһында әҙерәк кенә хәбәр биреп барһағыҙ да беҙгә еңелерәк булыр ине. Юлды ҡайһылайыраҡ дауам итергә мөмкин, ниндәй саралар тағын эҙләргә мөмкин, бәйләнеш ысулдарын, һеҙгә әлеге хәбәрҙәрҙе еткереү ысулдарын шулай уҡ беҙгә табырға еңелерәк булыр ине, әгәр ҙә һеҙҙең менән бәйләнеш булһа. Менә шундай теләгем бар һеҙҙең барығыҙға ла, һәм шулай уҡ һәмәгеҙгә сәләмәтлек, көндәрегеҙҙең уңышлы булыуын теләйем. Һуғышҡа бармағыҙ. Һау сәләмәт Йо, булығыҙ. әлбиттә. Рәхмәт, яҙығыҙ. Килә һаҙна яңынан осрашҡанға тиклем иҫән һау булығыҙ.